Маңғыстаудағы ахуалға байланысты қоғамдық штаб құрылған еді. Оның құрамында облыстан сайланған мәжіліс депутаттары мен өңірдің белсенді азаматтары бар. Мақсат халықтың уәжін билікке жеткізу, газға қатысты туындаған мәселелердің шешілуіне дәнекер болу. Елдің бірлігі, халықтың тыныштығы, Маңғыстаудың амандығы барлығымыздың ортақ абыройымыз, ағайын. Қоғамдық штабтың негізгі мақсаты елдің талабын үкімет комиссиясына жеткізіп, сұйытылған мұнай-газ мәселесін шешуге атсалысу. Біз осыған жұмыстанамыз.